Wel, mae'n addo i fod yn noson danllyd yn neddwy rhain y Ffrainc, lle bydd y Gweilch yn gobeithio taro nôl a nodi buddugoliaeth Ewropeaidd hir ddisgwyliedig. Louis Carbonell. Am y drosedd yn yr awyr. Beard. Unwaith yn rhagor y darged. A'r 8 blaen yn dechrau hyrddio. Mae'n wedi cael ei rhwystro unwaith. Dyma'r ail gynnig yn dod. Y bêl dan Gesel, Sam Parry a'r bachwr sy'n croesi am gais agoriadol y gêm. Pencampwyr gan 8 blaen y Gweilch, a dyma'r dyn sy'n dathlu y bachwr Sam Parry. Rhys Davies y darged y tro hwn. Unwaith yn rhagor, Sam Parry yno i liwio wrth gwt ysgarmes yn torri'n glir yn hwylo am ei ail. Webb, Ceiron Williams yn dawnsio'n rhydd o'r dacl, mae e drosodd. Wel, am 10 munud Pencampwyr Gweilch. Cyfle Montpellier nawr. Lawr yn y gornel. Yr 8 blaen yn gweithio fel uned yn pwmpio i coesau. Mae angen i'r Gweilch weithio'n galed i atal. Y bach o Brandon Penga a Mosa sy'n croesi. Wel, yr 8 blaen unwaith yn rhagor yn neud y gwaith caib ar haw. Dibric ar y llwybr, tarw newid cyfeiriad. Mae Webb y bas hir gan Adam Beard yn dod o hyd i Morgan Morris sy'n croesi. Wel, dyna i chi sgil a gweledigaeth gan y clo Adam Beard. A Morgan Morris. Wel, dyna i chi floedd o ddathliad gan y Gweilch yn creu hanes yn neddwy rhain Ffrainc. Buddugoliaeth Pencampwyr iddyn nhw. A'r dathliadau yn dweud y cyfan.